Good afternoon, ladies and gentlemen. Today, our group will consist of Kanyaras อายุยืน เจตจันแก้ว บดินทร์จินดาวัฒนาวงศ์ เพ็ญประกาเจยาคม วันนิพาเลิศแสง สุขฤทัยผู้วิชิต and my name is ปรินตินศักดิ์ and the article that I would like to present today is effect of magnesium doping in zinc oxide buffer layer on zinc oxide thin film devices for electronic application. This introduction. Zinc oxide is an inorganic compound that have a wide bandgap in range of 3.4 electron volt, and its crystallization have two main the hexagonal verside and cubic zinc band. The native doping of the semiconductor due to oxygen vacancy and zinc interstitial. Alright. Zinc oxide have a high optical transparency, high conductivity, and the last one, sterility under hydrogen environment. In addition, it non-abrasive and non-toxic. Zinc oxide is used for electronic and optoelectronic devices application. It's easy to form zinc oxide nano composites on a variety of substrates, such as germanium nitride, silicon carbide, silicon plastic, or fiber and paper. It offers a good quality of thin film at low temperature. The major challenge is posed by large lattice mismatch there between silicon and zinc oxide. This constraint can be overcome by using ครับผม เราพูดเองแซงช้าที่หลังตัว A B C D E F G H I J K L M O N M N O P Q R S T U V W X Y Z C เดี๋ยวส่งไอ้คลิปการออกเสียงให้ไบรท์ฝึกพอไบรท์ออกเสียงไม่รู้ว่าถ้าเกิดถอนที่ดัดฟันออกจะช่วยไหมมันเป็นที่ดัดฟันหรือเป็นที่ลิ้นหรือเป็นที่อะไรไม่รู้ค่ะช่วยไหมเอามันติดที่ดัดฟันใช่ไหมแล้วทำยังไงดีอ่ะมันปรับให้แบบไม่ได้ไงมันถอดไหมมันติดอยู่กับฟันถอดไปขอตังค์เพิ่ม40,000มันไม่ได้ใช้อะไรนะโลหะจำรูปหรอในการอ่านการแล้วไปใช้เป็นโลแล้วมันไม่ใช่เป็นไรเอาเราไปฝึกดูมันอีกนานให้มันจะดัดฟันดัดนานก็จะดัดเสร็จ น่าจะเทอมหน้า อย่างน้อยอยู่ภายใน8 ปีที่ได้เห็นหน้า เ
The major challenge is posed ก็ตามประเด็นที่หรอ ใช่ค่ะแต่ก็เริ่มให้เขาใหม่ มันต้องมีการรับส่งอาจารย์หนูก็เริ่มให้ก่อน คือประเด็นเราไม่ได้เป็นฝ่ายรับ Okay. The major challenge is posed by radioactive mismatch between silicon and zinc oxide. This constraint can be overcome by using buffer layer to facilitate gold thin film. Thank you. A. From the primary role of buffer layer is to facilitate the growth of an oxide semiconductor. This constraint can be overcome by using buffer layer to facilitate gold thin film. แล้วทำไมต้องมีแบบหนึ่งประโยคจากคนอื่นมาปักแทรกแบบนี้มันมีปรัชญาอะไรไหมในการเรื่องรูปแบบปรัชญาครับก็คือปรัชญานี่ไม่น่าจะมีครับ แบบเป็นคำถามตอบอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ คุณถามเหรอใครกลับไปใหม่คือเราไอเดียนี้มาจากไหนนะแบบนำเสนอคนหนึ่งให้คนก็มาท่าน หนูคิดว่ามันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของการพรีเซนต์ค่ะ กิมมิคเพราะว่าอะไรครับ แบบจุดเด่นอะไรอย่างงี้ปะ คุณยังไม่รู้เลยจะแปลว่าอะไรไม่จะใช้คำศัพท์กิมมิคขึ้นมาแล้วทั้งที่เตรียมมาเป็นแบบนี้กันหรือเปล่าในข้อหลังๆนะ ไม่ เฉพาะอินโทรแล้วจะมีกิมมิคอื่นมาให้เซอร์ไพรส์หรือไม่ ไม่มีแล้วครับ มีแค่ตรงนี้ ใช่ครับ คืออย่าลืมนะว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่แบบตลกคาเฟ่อะมันไม่ค่อยขำเท่าไหร่แต่เมื่อกี้นี้เขาขำขนาดนั้นทำไมขำเราขำหัวเราะเยอะจริงทีหลังก็อย่าทำแบบนี้ นี่คือการนำเสนอพยายามฝึกให้เป็นมืออาชีพนำเสนอแบบเป็นทางการ ไม่ได้มาเล่นๆถ้าจะเล่นนั่นคือลงวิชาเลือก08อะไรก็แล้วแต่ก็เล่นเสือเข้าข้ามเข้าถ้ำเสือเล่นดรีเข้าสารหาที่ซ้อมที่อื่นด้วยอายเขา From the primary role of buffer layer is to facilitate the growth of an oxide semiconductor, solid flakes. This makes the researcher from different types of doping zinc oxide as possible buffer layer. So, magnesium is potential dopant in a buffer layer. The band gap of magnesium is higher than zinc oxide. The around tolerance, the energy band gap of the film linearly beyond G.37 electron volt. Alright, magnesium atoms are easily soluble in zinc oxide because the structure and
tetrahedral radiance of magnesium ion in very cold chill zinc ion. So magnesium impurity in zinc oxide improve the crystallinity without altering the versatile structure of the zinc oxide film. Okay, the objective of this research is want to find out the optimum content of magnesium in zinc oxide buffer layer that help the thin film grow with a very high quality for development of electronic and optoelectronic device. This research uses a simple technique but very effective for fabricating zinc oxide thin film, and this topic will be discussed later. So let's move on to the experimental. Before deposition, silicon wafer must be cleaned because it relates with the shaping of the device. The procedure of RCA or The procedure of RCA or Radio Corporation of America was used to clean silicon wafer. The RCA have two steps. The first is RCA1, which remove organic impurities that contain a mixture of deionized water, ammonium hydroxide, and hydrogen peroxide in the ratio of 5:1:1, as long as the second is RCA2, which remove ionic impurity that contain a mixture of deionized water, hydrochloric acid, and hydrogen peroxide in the ratio of 5:1:1 in the set. RCA1 and RCA2 were heated up to 340 Kelvin, and silicon wafer were soaked into RCA1 and RCA2 for 15 minutes respectively. Then silicon wafer were soaked into buffer hydrofluoric acid for 10 seconds to remove outside layer out of silicon wafer. And finally, silicon wafer were rinsed with deionized water in the last. Okay. The target of this research was prepared from zinc oxide and magnesium oxide powder. This is preparation of target of buffer layer. The magnesium zinc oxide target were prepared at a different concentration of magnesium oxide from 0 to 5 atomic percent. The amount of zinc oxide and magnesium oxide was calculated by weight, then mixed with a few drops of PVA for 3 hours manually by using a gate mortar and pastel set. After that, the mixture of magnesium doped zinc oxide was placed into the pellet of 10 mm diameter and 3 mm thickness, and pellets were sintered at 723 Kelvin in the furnace for 4 hours. Okay, the preparation of target of zinc oxide in film was like a period method, except for the difference inside and the absence of any dopant. This target have the diameter of pellet at 51 mm and thickness at 3 mm. Next deposition of zinc oxide of ที่นี่ใครนำเสนอสัมมนาเป็นภาษาอังกฤษบ้างข้อจากตาเจรายังไม่มีสิ่งนี้ก็คือไม่มีสิ่งนี้หรอมีแต่เป็นภาษาไทยค่ะ อ๋อแล้วที่หน้าห้องจากตาเจรามีใครภาษาอังกฤษมีการที่ถามเมื่อกี้เขา
เปลี่ยนพรีเซนต์ภาษาไทยได้นะครับอาจารย์ ไม่ได้ใบให้คะแนนเขากำหนดไว้แล้วห้องอื่นน่ะมีใครบ้างภาษาอังกฤษอ่ะที่หน้าวิวใช่ไหมใครสุริชัยฮะรู้จักไปได้ยังไงสี่คนไม่ใช่สองแล้วที่หน้ามีใครบ้างอาซิน่าค่ะ ใครนะเราวิวภาษาอังกฤษผมอยู่ในห้อง730ด้วยใช่ป่ะใครอยู่ในห้องนี้บ้างนะสุริมาศคงอยากจะกินขนมปี๊บอ่ะถ้าเก็บปี๊บไม่ถึงเตรียมไว้กระชอบนะห้องอื่นมีไหมสังเกตอย่างใช่ไหมปวิตาในห้องมีอาจารย์มีโตใครบ้าง กันฉายอาจารย์น้ำหน้าอาจารย์คุณสอน เฮ้ยได้เหรอที่แล้วเท่าไหร่อ่ะ ไม่ใช่อะไรใช่ได้ถูกแล้วถูก sorry ตายแล้วแต่ไม่มีการเปลี่ยนชัฟเฟิลกรรมการ คืออะไรหรอที่คือต่อไหม Deposition of zinc oxide buffer layer. Magnesium zinc oxide buffer layer which has magnesium in the range 0 to 5 atomic percent transformed by thermal deposit unit method. Procedure of magnesium zinc oxide buffer layer are as follows. First, clean vacuum chamber with acetone and then bring p-high silicon wafer load to substrate holder. Tungsten filament is heating element used to produce magnesium zinc oxide buffer layer. Inside chamber, distance between substrate holder and target is 140 mm and internal pressure is 10 to the minus 5 millibar. Then deposit process is start up. 2. After deposit magnesium zinc oxide buffer layer on substrate, being sample go out chamber and put sample into a hot buffer furnace for 1 hour and put anneal at 773 Kelvin to get better quality of magnesium zinc oxide buffer layer. And 3. After that, the sample will cool down to room temperature and then sample were taken to make next deposition step. From this step will result in thickness 100 nanometer of magnesium zinc oxide buffer layer. Next, deposition of zinc oxide thin film. After receiving magnesium zinc oxide buffer layer with a thickness 100 nanometer of the active zinc oxide thin film was go on buffer layer by radio frequency magneton sputtering techniques. First, zinc oxide target have 51 nanometer diameter and sample were kept in chamber. Inside chamber, distance between sample holder and target is 100 mm and internal pressure is 10 to the minus 6 millibar. For the gold zinc oxide thin film, oxygen and argon with high purity used for the formation of plasma in the chamber. After that, the deposit process is start up. 2. After deposit process was finished, the sample were taken to port anneal at 773 Kelvin to get better quality of zinc oxide thin film. And 3. Being magnesium zinc oxide / p-high silicon sample were cooled down to room temperature and then measure structural and optical properties. And the last one,
And the last one, preparation of Schottky and ohmic contacts. Schottky and ohmic contacts can be created by deposit appropriate material on zinc oxide thin film by shadow matte technique. Schottky contact generally formed by deposit. Schottky contact generally formed by metal with high work function such as platinum, palladium, and gold. First, active gold per 20 palladium alloy will evaporate to the top of vertically aligned on the zinc oxide thin film by shadow matte technique to form Schottky contacts. Schottky contacts area was 7.85 of 10 to the minus third centimeter square to form large contact on zinc oxide thin film. 2. After creating the contact finish, ohmic contact created by the same technique, but the type of metal being changed to aluminum. Next, result and discussion. Ongoing result and discussion. Firstly, the material from the previous state will be determined its crystalline structure by using X-ray diffractometer. It is then measured surface topography by scanning electron microscope. Finally, an atomic force microscope will be used to measure the material surface roughness. ครับ The X-ray diffraction pattern of zinc oxide buffer layer are doped with different concentration of magnesium and zinc oxide thin film with magnesium doped buffer layer. Deposit onto p-type silicon substrate are shown in graph 1 and graph 2 respectively. The intensity of 002, 101 and 220 peak correspond to zinc oxide, magnesium. เดี๋ยวจะขออนุญาต correct ไปแบบรายคนเลยละกันนะทีถ้ารวมกันหมดแล้วมันจะไม่น่ากลุ่มเราคงไม่มายนะไม่ต้องเขียนนะคือเป็นตัวอย่างให้เพื่อนหลายคำแล้วนะครับที่พูดกันผิดนะอย่างเช่นการวัด measure ใช่ไหม measure ไม่ใช่ measure เนาะเพราะมันเรียนคำว่ามีแล้วก็มีอะไรอีกนะ ฟิกเกอร์เนี่ยตัวกองจ่ายแล้วก็นาโนมิเตอร์ต้องเป็นมิเตอร์ไม่ใช่เมตรส่วนวิธีการอ่าน HKL ก็ต้องเป็น 2.0 ไม่ใช่240นะอ่านกับเพราะมันเป็นตัวเลขแยกครับขอบคุณครับอย่างไร วันนี้ไม่ไว้หนวดมาเดี๋ยวต้องสัมมนาครับอาจารย์อาทิตย์นี้ไม่เป็นไรเลยไม่ดีมั้งอาจารย์ตัดผมเนี่ย เดี๋ยวคาดว่าน่าจะตัดครับตัดทำไมให้มันดูเรียบร้อยหน่อยอาจารย์ดูร่างนกก็อยู่ในนั้นน่ะวันนี้ผมไม่ได้เลี้ยงนกครับอาจารย์ and zinc oxide composition in the buffer layer respectively. It is clearly seen that the zinc oxide peak has strongest intensity. The intensity of zinc oxide and magnesium peak goes significantly with increase in magnesium concentration up to 3 atomic percent. After this, the intensity of magnesium starts dominating the zinc oxide peak because of excessive doping. The addition of magnesium results in the reduction of the full width at half maximum value of zinc oxide peak and start enlargement with increase in magnesium concentration beyond 3 atomic percent. In all cases, the gain of deposit film get vertically aligned to the substrate surface. Because of the 002 orientation had lowered surface energy, so that doesn't show another characteristic peak. From the table 2, it can be seen that the peak shifts to lower angle when increasing magnesium concentration in zinc oxide buffer layer as result of stain film caused by easily substitute magnesium ion into zinc oxide ion site.
ในรายวิชาจบนะ By comparing table 1 and table 2, the zinc oxide thin film will go on magnesium doped buffer layer gives superior electrical and optical property so long as the concentration of magnesium is reduced to 3 atomic percent. And for the EDX analysis of zinc oxide thin film with zinc oxide buffer layer that different concentration of magnesium from 0 to 5 atomic percent, showing a graph 3A to F respectively. And all the results can conclude that zinc and oxygen are mainly composition and confirm that magnesium incorporated into the zinc oxide buffer layer. And it also revealed that magnesium atoms are uniformly distributed into the zinc oxide crystal. And for the SEM analysis of zinc oxide thin film with zinc oxide buffer layer that different concentration of magnesium from 0 to 5 atomic percent, shown in figure 12A to F respectively. All the sample exhibit uniformly distribution of zinc oxide thin film, and buffer layer act as a nucleation site for both zinc oxide film and affect to C acid oriented grain of film. So the SEM image show the top view of grain are hexagonal shape with perfectly orientation, and found that grain site increase when increased concentration of magnesium from 0 to 3 atomic percent because matching between zinc oxide and buffer layer. And then grain site decrease when increased concentration of magnesium from 4 to 5 atomic percent because mismatch between zinc oxide and buffer layer. And for the AFM analysis of zinc oxide buffer layers that different concentration of magnesium from 0 to 5 atomic percent, shown in the figure 13A to F respectively. And next, for figure 14A to F, show the AFM image of zinc oxide with for the figure 14A to F, show the AFM image of zinc oxide thin film with zinc oxide buffer layer that different concentration of magnesium from 0 to 5 atomic percent. And to compare and contrast both images, it can calculate gain size, loss net, average loss net, and total loss net by pico image software of AFM into the table 3 and 4 respectively. And both results have a similar trend that grain size increase but total loss net decrease when increased concentration of magnesium from 0 to 3 atomic percent. And then grain size decrease but total loss net increase when increased concentration of magnesium from 4 to 5 atomic percent. The result of AFM analysis can describe by effect of matching of lattice as same as SEM analysis. And it is clear that the surface loss net of zinc oxide thin film dependent on type of buffer layer. And at 3 atomic percent of magnesium doped show the result that denser nanosite with clearer boundary and much smoother. So it could be a better candidate for UV detection and gas sensor application. And when excessive percentage of magnesium in buffer layer, it result to phase deterioration and large gain coalescence on the surface of zinc oxide thin film. ขอดูรูป SEM แป๊บนึงนะคะมันค่ะค่ะ ใครเป็นคนทำสไลด์นี้ หนูค่ะ ทำไมเราไม่กรอบรูปเขาแล้วมาแปะลง
ถึงทั้งชุดเลยเหรอ aspect ratio มันไม่เท่ากันรูปนี้มันยาวกว่าความสูงกับความกว้างแต่ในเปเปอร์นี้มันอันนี้ดูเลยนะแม้ aspect ratio มันดูไม่เหมือนกันทำไมครับ หนูโกะมันพอเอามาเข้าสไลด์อะค่ะมันจะเล็กแล้วก็ไอ้ตรงตัวอักษรมันจะมองไม่เห็นนะคะหนูก็เลยกะว่าจะทำให้มันมองเห็น ไม่ใช่นี้ต้องเห็นอยู่ หมายถึงพวกตัว คุณไปยืดมันออกใช่ไหม ยืดอะไรค่ะ รูปอ่ะคุณเห็นไหมว่าตามส่วนนะ มันไม่เป็นสี่เหลี่ยม คุณเข้าใจไหม ค่ะหมายถึงด้าน ใช่อันดับส่วนระหว่างด้านข้างกับด้านนอนแนวนอนด้านแนวนอนมันไม่เท่ากันอันนี้มันยืดออกแบบนี้ แต่อันนั้นมันจะ อันนี้มันบี ตรง บลงอันนี้มันอ้วนเพราะอะไรอ่ะแล้วทำไมไม่ทำตาม มันจะทำให้มันหนูตั้งใจจะให้มันอยู่เต็มสไลด์อะค่ะ ให้มัน แล้วคุณก็ไม่ปรับ aspect ratio ของมันเนี่ยหรอ ค่ะ คุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะ หนูไม่ทราบว่ามันไม่สมควรค่ะ ก็รูปมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดคุณมีรูปถ่ายในไอจีแล้วไปก๊อปมาแล้วคนก็มาบีบรูปขยายรูปคุณเนี่ยมันสมควรไหมล่ะ ไม่ค่ะ เพื่อนๆเข้าใจประเด็นไหมดูแล้วอดทนถ่ายไปแล้วมันเห็นเหรอเนี่ยไกลขนาดนี้ แล้วก็ทะลุกันมาไม่ป๊อปที่บ้านเหรอแล้วไม่มีใครถ่ายให้เหรอแล้วถ่ายให้คุณถ่ายในคลาสเข้าใจประเด็นไหมที่ผมเรสขึ้นมา ก็คือรูปเขาเป็นอย่างไรจะมีสีอะไรในกราฟรูปเขามีเหตุผลอื่นไหมที่ไม่ปรับ ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีถ้าเป็นผมในกรณีเปเปอร์นี้ผมก็จะปรับ เพราะว่ารูปนี้เขาบีบรูปเขาบีบกับทุกรูปเลย รูปหลังก็บีบแล้วตัวอักษรมันผอมมากเลยเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูในเปเปอร์ก็ได้เนี่ยรูป refraction ก็บีบเขาบีบนั่นเป็นตัวอย่างหนึ่งที่พวกเราจะต้องไม่บีบรูป ได้ผลลัพธ์เป็นเช่นไรก็เป็นเช่นนั้นนะครับเขาบีบจนพอคุณบีบอาจจะไปดูของเพื่อนน่ะตัวอักษรจะผอมสูงใช่ไหมแล้วในนี้อนุภาพมันก็จะแบบยืดยาวอ่ะถ้าเกิดเขาเป็นแบบพวกดาราถ่ายอินสตาแกรมมันต้องแบบตัวผอมสูงโอเคคุณทำถูกแล้วผมก็เลยว่าคุณเห็นว่าตอนนี้มันแปลกเลยตกใจหมดเลยใช่ไหมใจอยู่ที่กระตุกอันนี้ท่านขึ้นมา ค่ะ มันคงไม่ลงถึงกระตุกได้หรอกไปติดที่เอวก็ดีเลยมันก็บอกให้มองอย่างเงี้ยโอเค optical แล้ว characterization เนี่ย characterization ไม่แยกคำอีกแล้วเนี่ย This figure describe the variation of reflectance spectra of the zinc oxide thin film with undoped zinc oxide and doped magnesium 1 to 5 atomic percent as zinc oxide buffer layer deposit on a silicon substrate. This graph is obtained by using ellipsometric measurement. From graph, you can see the reflectance initially increased when increased the concentration of magnesium 0 to 3 atomic percent. But when the concentration of magnesium increased beyond 3 atomic percent, the reflectance decreased more than the reflectance increased more than
3 atomic percent but less than 2 atomic percent กลับไปใหม่วิธีการทำโลพอยต์นี่พูดถึงให้ทุกคนฟังด้วย คุณไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์จากดัดแปลงรูปในการเพิ่มลูกศรเพิ่มตัวอักษรอะไรก็แล้วแต่เจนพยายามจะบอกว่าที่องค์ประกอบนี้ refract ค่าแกน y มันสูงขึ้นต่ำลงในฐานะคนดูเราเห็นกี่เส้น6มี6สีเราไม่พูดที่ซ้ำว่าสีก็ได้ไหมแล้วถ้าเกิดเขาปริ้นออกมาปริ้นขาวดำมันก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยนั้นการนำเสนอแบบด้วยวาจา PowerPoint ต้องทำให้มันเคลียร์ด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่รู้ตรงนี้กำลังตีผมหรอใช่ต่อไปผมชี้ดูเอาฝึกเลเซอร์ไพเตอร์ได้ไหมเจใช้เลเซอร์ไพเตอร์ได้ไหมเพราะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในห้องประชุมใหญ่ๆคุณชี้ไม่ถูกเนี่ยผมว่าไม้ดีกว่านะใช้ไม้สิแล้วมันอลูมิเนียม คล้ายๆกันOkay, the reflectant initially decreased when increase the concentration of magnesium 0 to 3 atomic percent. ก่อนยืนทำไมมีปัญหาอะไรบ้างบ้าอะไรยืนเป็นอะไรบ้างเป็นลมมันเย็นเอาคนท้องเป็นอะไรบ้างเขาไม่หาหมอคนอื่นใช่ไหมแล้วไปสีห้องน้ำได้นี่ว่าอะไรจะฟังตรงไหนเล่าตอนนี้คงบีบรัดอยู่ฮะข้างในเราฟังน้ำมันรีไซเคิลออกมาทำผิวหนังนะที่บอก This 0 atomic percent, 1 atomic percent, 2 atomic percent, and 3 atomic percent. You can see the แล้ว for tiger 5 tiger you can see the reflectant โอ้ยเดี๋ยวมันขาด decreases when the concentration of magnesium increase beyond 3 atomic percent. This 4 atomic percent and 5 atomic percent. The reflectant increases beyond 3 atomic percent but less than 2 atomic percent. This figure the optical band gap was estimated by extrapolating a graph between this equation and photon energy. Okay. From graph, you can see when the concentration of magnesium increase. You can see the energy band gap initially increased when increase the concentration of magnesium 0 to 3 atomic percent. 0, 1, 2, and 3 atomic percent. But because it reduces the defect of oxygen and zinc interstitial, but when the concentration of magnesium increased beyond 3 atomic percent, 4 atomic percent, and 5 atomic percent, the energy band gap decreased more than 3 atomic percent, but less than 2 atomic percent. ถูกแล้ว ตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีเส้นหลายๆเส้นแล้วมันแนวโน้มมันไม่เป็นแบบจากซ้ายไปขวาไม่เป็นโมโนโทนิกนะถ้าเป็นผมทำถ้ามีเวลาก็จะวาดเส้นขึ้นมาใหม่เลยทับเส้นนี้เลย คือใช้รูปเนี่ยให้เป็นเทลก็คือให้เป็นสีแบบจางมากๆแล้วก็วาดแค่เจตต้องการที่จะนำเสนอ0 1 2 3ใช่ไหมก็คือเส้นแดงเขียว มาเจนต้าแล้วก็สี
เซตก็ตัดเส้น1 2 3ออก1 1 2ออกเหลือเส้น3แล้วก็เส้น4เส้น5ปรากฏขึ้นมาใหม่คนฟังก็จะมันเพิ่มขึ้นแล้วมันลดลงคือมันต้องทำลูกเล่นแบบนี้มันถึงจะได้รางวัลพวก oral presentation อะไรประมาณนี้ So we can adjust the ถ้าต่อ oral ทำไมต้องพูดตามผมด้วยใครพูดแบบนี้ oral ใครดูไม่เกี่ยว Okay. So we can adjust the energy band gap by control the concentration of magnesium in zinc oxide buffer layer. เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปอ่ะไงอ่ะ Okay, Apple. Explain เลยครับ งั้นก็ต้องนำเสนอใหม่ทั้งตู่ที่ทั้งไทยเลยเดี๋ยวตัดต่อได้ครับตัดต่อเก่งตัดต่อ Overall, the characterization indicated good rectifying behavior of the device. Concentration of ionic carrier in magnesium zinc oxide buffer layer was reduced by modifying the surface of film. For the electrical characterization, this graph was shown about the relation between current and voltage of Schottky diode. It was investigated by semiconductor device analyzer at room temperature and the current across Schottky diode in the voltage range from -5 to +5 volts. Most of series resistance of the substrate material was responsible for the concave curvature of forward bias at high voltage, as shown at this figure. Next. Barrier height ideality factor have been calculated by thermal emission theory, followed by this equation. How about series resistance is what calculated by the current and voltage characteristic. They were initially decreased up to 3 atomic percent of magnesium oxide in buffer layer, and then they were increased with increasing magnesium content. On the other hand, rectification ratio and reverse saturation. พูด on the other hand นับ10 รอบแล้วเพื่อนมองตา On the other hand, ไม่ใช่แบบนี้ใช่เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้แบบนึง on the other hand, ไม่ใช่ on the other hand, and then they were increased with increasing magnesium content. On the other hand, on the other hand, on the other hand, on the other hand, นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะมันมีเสียง TH 2 ที่มันไม่ใช่คนทั่วไปจะพูดได้ แล้วเมื่อกี้ครั้งแรกในที่คุณพูดปากมันจะยืดออกมาเยอะ แล้วมันทำให้เสียงมันออกมามันใช่ ก่อนที่จะไปทำงานที่สวนสนุกนี่พูดภาษาอังกฤษได้แบบ แย่กว่านี้ แย่กว่านี้เยอะไหมเราไปทำงานแล้วมันได้มาตอบ ได้มาบ้างค่ะ ส่วนใหญ่จะได้แบบการฟังแล้วก็แบบตัว R ตัว แล้วที่สุด TH พูดได้ขนาดนี้คิดว่าเป็นเพราะฝึกเพิ่มหรือว่าไปเวิร์กมาได้ ไปเวิร์กมาก็มีส่วนค่ะ แล้วก็ฝึก เวิ เพิ่ ร์ ม กชนะไปฟังเขา ใช่ค่ะ ในสิ่งแวดล้อมของเขาลงสัมมนาไหม เทอมนี้ค่ะ อยู่ห้องอาจารย์กรรมการใคร อาจารย์ปาอาจารย์จันชัย แต่เป็นสัปดาห์สุ สุ ด ด ท้าย ท้ายค่ะ ก็คือ 28มา20 วันที่1 ค่ะ 1 ธันวา ให้ช่วยหน่อยคุณเป็นความหวังของเองนะเขาอยู่นะ
ความหวัง ใครอยู่ห้องใครกลัวเลย ก็ไม่แน่หรอกอาจจะเป็นคนที่สองของวัสดุที่อาจารย์ตกหรือไม่อาจารย์เคยเห็นอาจารย์สอบสัมมนาแล้วอาจารย์ตกหรือได้ไหมตกคนเดียวเลยนะรุ่นที่เราขนาดนั้นนะครับแต่เป็นภาษาไทยนะแต่ว่าเขาตามผมในงานต่างๆค่อนข้างเยอะก็เลยฝึกทักษะการนำเสนอมาเขาเห็นพวกแบบได้รางวัลเดฟอร์เราเนี่ยโอเคเป็นฟังการเดี๋ยวจะโฆษณาให้อาจารย์ว่าวันนั้นนะคณะบดีต้องห้ามป่วยห้ามลาทำไมไม่ต้องเกรงเลยคือมันยาวไม่คือแบบไม่แต่ก่อนหน้านี้ก็มีเกินคำอาทิตย์ที่แล้วนะก็มีความหวังของสาขาอยู่นะคือเราอย่าไปคิดว่าผมลืมนะครับอาทิตย์ที่แล้วกิรติพรปวิตาสองคนเนี่ยทียาพัฒน์ลงเทอมหน้าใช่ไหมอดทนอ่ะมันก็ดีก็ปรับเทอมหน้าบุษกรลงหรือยังลงเทอมนี้หายแล้วเทอมหน้าจะมีตัวชูโรงไหมเนี่ยเทอมหน้ากีรติพรก็ได้กีรติพรเทอมแรกใช่ไหมปีละสามเจ็ดเดือนสามไม่เป็นไรก็นี่เคยบอกว่าเทอมหน้ากรรมการ18 คนรู้ใช่ไหม กระอักเป็น ก็พี่โตลงเกือบหมดแล้วไง On the other hand, rectification ratio and reverse saturation current were initially increased with increasing magnesium content in the buffer layer and then decreased for 4 and 5 atomic percent of magnesium. Next. The lower of barrier height, ideality factor, series resistance, and the highest of rectification ratio, that is zinc oxide thin film with 3 atomic percent of magnesium, show better quality Schottky contact than the film deposited on the buffer layer with the other concentrations. This result showed the superior electrical property of film with magnesium 3 atomic percent in zinc oxide, cause its crystalline nature and structure property as compared to the others. How about 4 and 5 atomic percent of magnesium in zinc oxide buffer layer? The electrical parameter were decreased because of magnesium ion begin occupying with oxygen ion interstitial sites which act as electron trap. This result can be seen that the reduction of charge carrier and the induction of carrier trapping at the interface of metal contact and zinc oxide thin film so affect the current adversely. Correct นะ Adversely. Adversely. Conclusion. One, the doping magnesium in zinc oxide. The doping magnesium in zinc oxide buffer layer improve the crystalline nature, morphology, topology of surface, and optical property of zinc oxide thin film. Two, active zinc. ฮะทำไมไม่มีสไลด์อ่ะ เป็นประมาณพูดนะครับพูดเป็นข้อ แล้วการนำเสนอด้วยวาจาเนี่ยแน่นอนใช้ปาก
ตัดพูดด้วยหูฟัง มีสื่อเขาคอยเพื่อให้ใครดูยายดู นะมันจะต้องมันสองเซนส์น่ะแบบมันต้องตาดูหูฟังคือผมก็สอนรุ่นพี่มาตลอดว่าถ้าเกิด PowerPoint ทำออกมา ก็ฟังด้วยละกันนี่คือหลักการของคุณเป็นไงผมก็ไม่รู้หรืออาจารย์เป็นไงก็ไม่รู้เวลาผมทำมันจะไปนำเสนอในที่ประชุมวิชาการก็คือกลุ่มอีลิทอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยถ้าคนที่เขานั่งหลับต่อหูฟังหมายความว่านั่งเล่นมือถือต่อหูฟังเขายังรู้เรื่องเหมือนกับกรรมการเราบางคนที่ไหนแต่ก่อนได้โฟนออกหรือคนที่ตาดูแต่เสียบหูฟังแต่ไม่ฟังรู้เรื่องจบนั่นคือการรีเซนต์ที่ดีถามว่าข้อมูลจะต้องครบรายละเอียดขนาดไหนจะต้องไปพิจารณาเองมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเยอะไปหมดไงถึงบอกว่าเวลามีรูปมีอะไรเนี่ยปรับได้เพิ่มได้ทำให้ง่ายลงง่ายต่อการทำความเข้าใจใน1 บุลเลตไม่ควรเกิน7 คำ 10 คำที่คุณเห็นในชีท PowerPoint ของแต่ละรายวิชานั่นน่ะมันไม่ใช่การนำเสนอแบบนี้ไงเข้าใจใช่ไหม PowerPoint มีหลายแบบ PowerPoint ในแต่ละวิชาเนี่ยคุณจำเป็นต้องมีรายละเอียดเยอะแต่ PowerPoint นำเสนอแบบนี้คุณมีเวลา20 นาที 15 นาทีย่อยออกมาเปเปอร์นั้นแล้วคนฟังก็ฟังก็ต้องมีจับประเด็นสำคัญมาพูดอธิบายง่ายที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดเลยแบบนี้ก็เหมือนกันconclusionก็ต้องมีมันก็ไม่ได้ติดก๊อปเข้ามาหมดคือเราต้องเขียนเองเป็นภาษาง่ายๆด้วยและอย่าลืมเลขสไลด์นะคือพอมาเราพูดเองแบบนี้แล้วพวกเราฟังหมดนะทุกคนฟังสมมติทางห้องเลย30-40 คนฟังแต่ฟังไม่ออกไม่ได้เข้าใจทำยังไงก็เฟลไงถ้าให้เป็นปากกาเราพูด conclusion มันยังชัดกว่าประมาณเนี้ยมันได้พูดหมายถึงว่าก็ควรจะมีบ้างอ่ะดูเลยthrough active single-side thin film that has go on the buffer layer doped with magnesium 3 atomic percent give excellent electrical and optical characteristics. 3. Crystallized size increase when concentration of magnesium in the range 0 to 3 atomic percent. And 4. Single-side thin film has good rectifying behavior and good quality of chunky contact. Thank you for your attention.